Ӟечбуресь! Шулдыр ӵукнаен! Меӵак эфирын «Шундыберган» ӵукнамы. Бергатомы сое ми котьку сямен ӵошен Светлана Кибардинаен но Алексей Ложкинэн. Дано мед луоз ошмесо удмурт шаер, дано мед луоз татын улӥсьёс но ужасьёс. Праздникен, гажано эшъёс, Удмурт Элькунмылэн кунлыкеныз, вордскем нуналэныз! 1920-тӥ арын 4-тӥ шуркынмонэ Удмурт музъем но эрказ шокчыны быгатӥз. Солы сётэмын вал автономия. Та дырысен трос воштӥськонъёс ортчизы. Вал кышкыт репрессия аръёс, вал бадӟым ожгар. Тыл пыртӥ, ву пыртӥ ортчыса, асьме шаермы кыдаз гинэ. Азвесь ошмесъёсын, кусьпу арамаосын дано асьме музъеммы, но солэсь но дано каро сое сӥлы адямиос. Соослэн быгатонлыкъёссы Удмурт Элькунмес Россилы гинэ ӧвӧл, быдэс дуннелы тодмо каро. Туннэ эфирмы сӥземын Удмуртиялы. Вордскем нуналэныд тонэ, яратоно Удмуртия, вордскем нуналэныд тонэ. Вань улӥсьёслы, та чебер но мусо удмурт шаермылэн улӥсьёсызлы сӥзисько шудбур но тазалык. Вордӥськем шаере, вордӥськем музъеме, туж мусо потӥськод, туж шулдыр адскиськод. Ӟечкыласько Удмуртимес вордскем нуналэныз, кунлыкеныз. Кин улэ Удмуртиын, соослы тазалык но шудбур. И асьме Удмуртимылы сӥзисько на вормонъёс. И мед со шулдыр но шулдыр ӝутӥськоз вылӥе но вылӥе. Вордскем нуналэныд, Удмуртия! Кырӟаса лэзё мали но вераса лэзё мали, та чебер казак нылъёслы сюлэмзэс чигто мали. Чапкиськом ке чилектэ, эктӥськом ке гудыртэ, кырӟаськом ке ӟильбазе, чупаськом ке лыдсуе. Милям вылмы улошо, чик ӧвӧл со тумошо, мынам туган сыӵе пужыё, нош мыным со туж мусо. Нылъёсмы кампет уг сиё, нылъёсмы тамак кыско, урамын кырӟан гожто ке, пурыос бусны кутско. Курег сьӧры атас ветлэ, лёго-лёго шуыса, нош ми сьӧры нылъёс ветло, пызьы пӧлы шуыса. Мынам туган туж пичи, тӧл кышет кадь ик капчи, чупаны ӝутско киям, келян тырко кисыям. Ой, кыдёке, туж кыдёке, туган кутыса кельтӥ, одӥг уйвӧз ас кӧлына кузьым кузьмаса кельтӥ. Ну, ой, кузьымез бадӟым луиз ук. Кырӟаса лэзим али но вераса лэзим али, та вӧзмысь но сюлэмъёсмес буйгатса лэзим али. Тани эшшо одӥгез тодмет мынэ: милям элькунамы уло кырӟась калык. Тани ӵукна ик со шулдыръясько ини. «Шундыберганамы» но тӥ одӥг пол гинэ ӧд адӟелэ ни выль нимъёсты, егит кырӟасьёсты. Туннэ нош ик пумиськомы соосын. Котькуд кӧснуналэ тӥ кылзӥды конкурсамы куинь егит кырӟасьёсты. Со Алнашысь Маша Яковлева, Ижкарысь Саша Арикеева но Балезиноысь Ирина Корепанова. Куинь нылъёс пӧлысь тӥледлы кулэ бырйыны. Мон, конечно, бырйысал ваньзэсты, но тӥ, гажано учкисьёс, куара сётыны быгатӥськоды одӥгезлы гинэ. Озьыен, кутӥськом телефондэс но жингыртӥськом милемлы. Маша Яковлева, Саша Арикеева яке Ирина Корепанова. Вералляд тон мыным, дуно кыл яратско, чидатэк ӝытъёсы лыктэмдэ возьмасько. Тон шуид котьку но, луомы огинын, табере мон огнам мӧзмисько тон кытын. Нош мон исало тонэ, нош мон вочато тонэ, йырдэ воксё берыкто, даурлы аслы каро. Нош мон исало тонэ, нош мон вочато тонэ, йырдэ воксё берыкто, даурлы аслы каро. Толон гинэ ӝужамзэ тон кузьмад мыным сяська, толон гинэ гожтэмзэ тон кузьмад вал кырӟандэ. Шат ӧй вал, шат ӧй вал, шат ӧй вал сыӵе дырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд, нош туннэ, нош туннэ урдэмын ини йырыд. Тани тӥ азьын вал куинь нылъёс, соос понна куарадэ сётыны быгатоды, экранын телефонъёс, котькудӥз нылашлэн аслаз номерез. Быръелэ. Тужгес но кельшем куараез асьтэос быръемдыя потоз полуфиналэ. Полуфиналэ. Режиссёръёс, курисько интерактивез экран вылэ поттыны. Тани соос, номеръёссы вань ини. Мария понна жингыртэ 60225 номере, Александра понна 60226, Ирина понна 60227. Гажано учкисьёсмы, та нуналъёсы президентлэн дворецаз ортчизы трос гинэ ужрадъёс. Сӥлы адямиосты Александр Александрович Волков ачиз пусйылӥз данъян грамотаосын. Почётной пул вылэ пуктылӥзы троссэ адямиосты. Нош ми дорын туннэ куноын одӥгез тунсыко адями. Со но президентлэн нимысьтыз басьтӥз госпремия. Туннэ ми дорын Сидоров Геннадий Евгеньевич. Геннадий Сидоров Ува ёросысь Узей Тукля гуртысь кибашлыослэн юртсылэн тӧроез, скульптор-суредась. Вордӥськиз но будэ вуиз та гуртын ик, школаез йылпумъяз Поршурын. Котькуд нунал школае вить иськемез ортчылэмез ик пыӵатӥз дыр Геннадийлы инкуазьлы синмаськон. Соку ик шӧдӥське ини пичи пияшлэн суредаськон удысэ кыстӥськемез. Озьы ке но, бадӟым агаез шоры учкыса, нырысь малпанэз вал офицер луон. Бадӟым классъёсын ини суредаськонъя дышетӥсез ӵектэ Геннадийлы суредаськонъя факультетэ пырыны. 10 класс бере вуоно художник лыктэ Ижкаре университетэ, но баллэз тырмымтэен выльысь берытсконо луэ гуртаз. Ар ужа клубын художник-оформитель луыса. Собере армия, собере выльысь гуртысьтызы клубын ужа. Вить ар ортчыса гинэ Геннадийлэн малпанэз улонэ пыӵа. 1987-тӥ арысен со худграфысь студент. Дипломзэ миськизы семьяеныз, Надежда кузпалэныз но кык нылъёсыныз. 1994-тӥ арын ёрос администрациысь культура ёзэт солы ӵектэ кибашлыослэсь юртсэс радъяны. Геннадийлэн 200-лэсь трос пу скульптураосыз, дасэз кунгож сьӧрын. Со пыриськылэ суредаськонъя элькунамы ортчись огъя Россиысь но калык куспо адӟытонъёсы. Солэн кичӧлтэмезъя шаерамы вить пол ортчиз ини парковой скульптураослы сӥзем семинар. Туж яратэ семьязэ, удмурт культураез но инкуазез. Ӟечбуресь, Геннадий. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Нырысь ик ӟечкыласькомы тӥледыз вормонъёсыныды. Бадӟым тау. Кызьы тӥ малпаськоды, со зэмзэ но дунъямын-а тӥляд ужды? Со, мон шуысал, дунъямын но сётэмын пичиак авансэн, малы ке шуоно, котькуд пусъем, пусъёнзы сётэ бадӟым стимул азьвыл азьпалаз тросгес но тросгес ужаны. Ну, та вормон со мынам гинэ ӧвӧл, ми ужаськом туж зол коллективен, аслам мастеръёсын, кибашлыосын, кудъёсыз вормонъёсты пыӵато улонын. Но тужгес но бадӟым тау шуэм потэ вал адямиосыз, кудъёсыз милемлы юртто кибашлы юртъёслы золгес но золгес ужаны. Со луо милям тодосчиосмы пусъем потэ вал Кузьма Иванович Куликовез, Иванова Маргарита Григорьевнаез, Кашаев Владимир Борисовичез, туж трос сётэ Владыкин Владимир Емельянович ужрадъёс милемлы, валанъёс. Ну и ваньзэ сое кичӧлтэ Рафкат Мухаметович Каримов, кудӥз луэ милям кузёмы, национальный центрлэн кузёез. Ваньмыз со оглом милям ужаммылэн со луэ сыӵе емышез. И туннэ нуналэн та бадӟым праздникен ваньзэс ӟечкылам потэ, вань калыкъёсмес, кудъёсыз уло асьме шаерын, та праздникен, кунлыкен, шудбур но тазалык ваньзылы, осконзы котьку мед луоз, яратонзы и байлыко улон сӥзем потэ котькудӥзлы. А удмурт кунлыкмы ке луысал, оло, калык творчествомы но каллен бырысал, о. Кин тодэ, малы ке шуоно, тани шуом, со куке но бырон каллен улэмын вал ини, но туннэ туж умой асьме вот государство сое вала, со туж кулэ ужрад шуыса, и кызьы быгатэ юрттэ. Ну, оскем потэ, золгес азьпалын юрттэт луоз та ужрадын. Геннадий, а малы тӥледлы пу кельше, шуом, из, гранит, яке кагаз, пластилин, а вот пу, маиныз со бордаз кыске пу? Ну, пу со, нырысь ик шуысал мон, улэп арбери, улэп материал. И ачим но мон туж яратӥсько ветлыны тэлетӥ, уг яратӥськы, куке адямиосыз но пумитасько ке тэльын, кыдёкетӥ пегӟыса кошкисько. Малы ке шуоно, мон отын туж бадӟым басьтӥсько энергетика, кужым, малпанъёс пӧртэм йыре вуо, умой малпанъёс сыӵе, ну, чылкыт омыр, со ваньмыз огазе луыса кужым мыным сётэ. Соин ик пуэз яратӥсько но дыр, ну, мынам дядяе вал, атае вал, тоже столяр, плотник, аслаз со мастерскоез вал, инструментъёсыз. Пичи дырысен мон солы юрттӥськыны вырисько вал. Вот, котьку учкисько вал шелепез кутса, шунды шоры яке лампочка шоры, и со сыӵе зарни азвесь буёлъёсын кисьтаське вал. Вот со. Ваньмыз пыӵамын пичи дырысен, видимо. Озьыен, тазьы шуыны луэ, атайды пыӵатӥз пулы яратон, бен, со уждылы. Озьы луэ. Нош нырысетӥ ужды кыӵе вал, тодӥськоды на, нырысетӥ уждэс? Машина вал. Пичи дыръяды машина, трактор лэсьтӥ. Трос гинэ лэсьтӥськиз, трос гинэ инструментъёсты. Яно-луиз, Яно-луиз етылэ но вал, ну, етылэ. Да. Ну, мон котьку синмаськисько вал, раз магазинысь басьтэм арбериослы, эшъёслэн сыӵе ке вань, мон пулэсь лэсьтӥсько вал умойгес, соос пулэсьсэ куто вал мынэсьтым, нош соослэн воштӥсько, да, да, шудонэнызы мон шудӥсько вал. Пичи дыръя мен-намен кариськом вал, бен, бен, таиз тыныд. Геннадиен вераськонмес азьланьтомы, ай, гажано учкисьёсмы, меӵак эфирын «Шундыберган» ӵук каналмы, шулдыр праздничной ӵукнаен ваньдэсты, кин али гинэ султӥз Лёшалэн весь но шулдыр ӵукнаен, шуэмез потэ, дыр ай, шулдыр ӵукнаен, чайдэс кутса, милемлы жингыртэ. Учкелэ милемыз, пыриське интерактивамы, туннэ бырйиськомы куинь кырӟасьёсты, егит куараосты, Мариез, Александраез но Иринаез. Тӥни кин но со султэм ини, куараоссэс сёто ини. Озьыен, вуыломы али Узей Тукляла, Геннадийлэн, куномылэн, ӵукномылэн, кызьы усточиослэн юртаз. Ойдолэ тодматскомы отысь мастеръёсын. О-хо-хо. Шилир, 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 шилир. Кыӵе но куараос ватӥськемын ӧвӧл татын. Огшоры кызьпу туй, пис, куро нюжы, кибашлыослэн мылкыдзыя сарва, куро мунё яке пуэ кортнам нюлэсмуртъёслы пӧрмо. Узей Туклялась калык мастеръёс быгато выжыкыл кылдытыны. Со понна трос ик кулэ ӧвӧл, шуо соос, мылкыд гинэ мед луоз, нош арбериослы материал пыд улын. Та борды ватсасал на, зарни киос эшшо кулэ. Котькудӥз татын ужась ӧнерчи понна калык творчествоез азинтонъя юртлэн усьтӥськемез кузьым кадь луиз. Соослэн луонлыксы кылдӥз Инмарен сётэм быгатонлыксэс калык пӧлы вӧлмытыны. Тани Миша Шахтарин. Азьвыл со ужаз механизатор луыса, табере со одӥгез валтӥсь мастер. Разделочный доска лэсьтӥм. Первой. Сэре пумен туен тӥни дыши. Тросаз адӟытонъёсын Михаиллэн ужъёсыз вылӥ дунъет шедьтӥзы. Чеберъё айшет, кускертон, кабачи — таосыз ини кышномуртлэн небыт киосыз улын пӧртэм буёлъёсын ӝуатскизы. Мыным яра лыдъяськыны, со векчи туж уж. Каждый сыӵе сое лыдъясько, эшшо, ну, кызьы, туж чебер пужыос пото. Соин ик яра. Одӥгез но арбери яркыт уз адӟиськы, соосты лэсьтыку сюлэм шуныттэк ке ӧд сёт, шуо мастеръёс. Леплю, про себя начинаю разговаривать с глиной: «Да ты мой хорошенький, надеюсь, ты не треснешь, ты мне нравишься». Да. Калык искусствоез эскерись тодосчи Некрасова гожтэ: утёно но вӧлмытоно йӧскалык творчествоез, азинтоно сое, озьы утьыны быгатомы калыкмылэсь лулчеберлыксэ. Талэсь но визьмо уд вера. Геннадий, та сюжетэз учкыса, мон валай, озьыен, кин маин ужа, тани сюен ужасьёс, со сюен верасько, улэп адямиен кадь. Котькудӥзлы улӟытӥськоды сое озьы вераськыса, мед умой пӧрмоз шуыса. Бен, соиз озьы, котькудӥз мастер аслэсьтыз материалзэ яратэ, вераське на дыр, малпа, пушказ. Со ужез яратытэк уг луы лэсьтыны, ваче одно ик яратон кужым пыртоно луэ. Озьыен, талэн. Тон мар вераськод шуса ачид. Пуэн бусыыд. Тани пуэз вандыку мар вераськод? Мар верасько, ну, пӧртэм вераськон луэ. Нош тани куддыр дыръя тышкаськон дыр, вот, вот, сое тани уг ке пӧрмы, тани уг ке пӧрмы, тани. Хирургъёсты тани шуо, скальпелен выро, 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 ай, не получилось шуса, тазь карыны. Сыӵе, ну, со сыӵе. Сьӧд юмор мынам, сыӵе уг луы, тани выриськон. Луэ, котькыӵе дыръёс луэ, пыкиськыны кутске ке, дак эректэм лэсьтыны ӧвӧл, кулэ кельтыны ужзэ, кулэ, малы ке шуоно, сое яратытэк уг яра лэсьтыны. Соин ик уж пыкиськыны кутске ке, мон сое кельтӥсько азьланьлы, куке нош мылкыд ӝутске ке сое лэсьтыны, мон кутӥсько. Мон ӵемысь ошъясько техникаме, шуом, пу ярамись лулдэ ке, яке со ки мынэ шӧдтэк, сюлэм шӧдтэк, костэк, кутӥсько буёл борды суредаськыны. Вот, яратӥсько пейзажъёсты гожъяны, соин ик ветлӥсько этюдник кутса, калгисько, гурт кузянтӥ ӵемгес, вало дуре ветлылко, гужемъёссэ, тӥни озьы. Сэре вот огзылы огзы юртто соос. Нош, Геннадий, тани секыт-а мастеръёсты шедьтыны? Сое юан туртскиз вал дыр ук-а? Ну, со юрт усьтӥськыса, соос каллен асьсэос шедьыны кутскизы, каллен тӥни ужаны кутскем бӧрсьы соос каллен ужало, дышетско. Вань улонзы дышетско, ну и туннэ шуыны секыт, ми мае ке туж зол быгатӥськом ини шуыны. Ми дышетскиськом ай. А нош тани егитъёсты кызьы кыскиськоды, мар соос, яке асьсэос соос тӥ доры лыкто? Уждун сокем но бадӟым но ӧвӧл ук отын, шуом. Ну, уждун, бен, вӧй нянь вылэ зырзён понна ужано луэ на ай трос. А вот, кызьы сэре егитъёс? Егитъёсты кызьы кыскиськоды бордады? Ну, соос асьсэос лыкто, милям 10 пумо пӧртэм кружокъёс нуисько, ну, отчы ик пыре тани школа искусстволэн филиалэз, художникъёсты ачим дасясько ньыль ар соосты. Ну, конкурс ялытэк, кин кыӵе кружоке мынэмез потэ, соос вуо. Мыным туж тунсыко потӥз, кызьы тӥ силом кыскиды кузпалдэс мастерскояды. Со сярысь вералэ ай, пожалуйста. Ну, мон сое ӧй шуысал укыр силом. Малы ке шуоно, солэн, мон университетын дышетскыкум ик шӧдӥ вал ини, солэн кыӵе ке но Инмарен сётэм вань соиз, художник пушказ пуке, да, быгатонлыкез. Малы ке шуоно, туж вала вал со буёлъёсты мыдлань-а, шонер-а будэмын, таиз уг яра, малы ке но, сэре малпасько, кинэ нырысь ик кутоно уж дорам, куиськонэз нуоно, кузпалы ужа вал соку столовойын, школаын заведовать каре вал. Мон шуисько, айда оскалтом. Уз пӧрмы, ну, асьме удмурт нылъёс ведь нырысь ой шуо, кышкатско. Конечно, мон но, ну, мон но сал кышкасал. Апае сётӥз станоксэ, дышетӥз половик, выжлегет куыны. Векчигес ужъёсты со ӧз быгаты ни, синъёсыз начар адӟо вал ни, соин ик выжлегет бордысен ваньмыз кылдӥз, и трос дышетсконо луиз, адӟоно солы ветлоно луиз. И тани национальный центрын трос юрттӥськизы, Альбина Вениаминовна юрттӥз, Ядыгарова. Ну, и озьы ог-огзылэсь мастеръёс ведь дышоно, и со яратонэз вань со удысаз, со ужан удысаз, соин ик со пӧрме. Табере солы туж кельше ни, а? Туж кельше. Ага. Тӥляд кык нылъёсты, соос но озьы ик быгато-а, мамазы, папазы сьӧры-а соос? Кыкез ик нылъёсы быдтӥзы художественной школаез мон дорын, йылпумъязы, кыктэтӥез туэ поступить кариз училище культуры, декоративно-прикладное искусствоя отделенияз. Малпасько, пӧрмоз мар ке, бадӟымез тоже суредаське каллен. Малы со школаез но быдтӥз, шуо, куд-ог дыръя, малы ке шуоно, стенгазетаос мар лэсьтыны косо тоже сое отын. Ага, валамон. Тани, Геннадий, тани тӥ шуиды, кузпалдэс адӟиды, ну, нокыӵе киужен уг ке выро вал, адӟиды солэн быгатонлыкез вань шуыса. Озьыен, тӥ адӟыны быгатӥськоды, тани егит пичи пиос лыкто ке, нылъёс, тӥ адӟиськоды ни-а, кудызлэсь луоз тани? Бен, адӟисько. И кудӥз, адӟисько, кудӥзлэсь пӧрмоз кадь, соизлэсь курон но золгес луэ, юнгес. Ну, как... Геннадий, тани мон шоры учкыса, мынам пӧрмоз-а мар ке лэсьтыны, уз-а? Ну, адӟыны кулэ, мар быгатӥськоды нырысь, всё равно. Ярам, ӧд адӟе киужъёсме. Ага. Туж бадӟым тау, Геннадий, лыктэмедлы. Мынам эшшо одӥг юанэ вань эфир пумын. Сыӵе со любопытство шуо ук-а кышномуртлэн. Ваньзэ тодэмез потэ. Самой ӝужыт скульптураед кӧня метр вал? Самой ӝужыт скульптура 4 метрлэсь ӝужытгес дыр вал. Ну, соиз парковой скульптура шуом ини, конкурсъёсы тазьы ветлӥськом. 4 но 50 сантиметр котыре луоз дыр. Ну, туэ сыӵе скульптура Можгаын луиз, со ӝужда кор. Ну, со кыллись ми кеми вандылком, ютком. Собере ӝутоно, а? Собере кранэн ӝутъяло. А самой пичиез? Кӧня сантиметр? Самой пичиез 20 сантиметр котырес вань дыр. Соиз пичизэ ӧй лэсьтэ кадь. Бадӟымесь, ӝужытэсь вормонъёс тӥледлы, Геннадий, но пичиесь гинэ отын ӧжыт ке но мармез мед луоз, а шуге-лекез но, малы ке шуоно, весь вормонъёс гинэ луизы ке, со туж ик ческыт улон уз лу, а. 20 сантиметр со шуге-лекез мед луоз, а 4 но ӝыны метръем ӝуждалаё шумпотонъёс мед луозы улонады. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмдылы, вормонъёс, азинлык но шудбур. Ваньзэ умойзэ. Шедьтӥськом эшшо, ӟечкыласьком эшшо туала туннэ праздникен. Тау. Гажано учкисьёсмы, меӵак эфирын «Шундыберган» ӵок каналмы. Туннэ тӥледлы бырйыны кулэ куинь егит кырӟасьёс пӧлысь одӥгзэ. Одӥгез тӥляд куарады, сётэм куарадыя потоз полуфиналэ. Ойдолэ эшшо одӥг пол матэгес тодматском, кинъёс соос, кӧня ке кылзом куаразэс но ум янгышалэ, быръёмы жингрес куараё. Тужгес но умойзэ, быгатӥсьсэ. Вералляд тон мыным, дуно кыл яратско, чидатэк ӝытъёсы лыктэмдэ возьмасько. Тон шуид: котьку но луомы огинын, табере мон огнамез мисько тон кытын. Нош мон исало тонэ, нош мон. Озьыен, туннэ ӵош бырйыны кулэ нырысетӥ полуфиналистэз. Телефонъёсмы экран вылын. Жингыртэ тужгес но ярась кырӟасьтылы. Яке со Мария, Александра, яке Ирина. Сётэлэ куарадэс, эн янгышалэ, тӥляд куарадылэсь, тӥляд сётэм куарадылэсь ик тодмо луоз, кин потоз полуфиналэ, кин луоз нырысетӥез таяз сезон понна егит куара. Гажано учкисьёсмы, туннэ эшшо одӥг праздник. Туннэ ӵапак 50 ар тырмиз удмурт телевидениелы. Ӟечкыласько ваньзэсты, телевидениез яратӥсьёсты но, учкисьёсты но, и асьмемыз но ӟечкыласько. Соин валче мынам эшшо одӥг ӟечкылан верам потэ на. Тужгес но матысь эшелы, яратоно эшелы. Со толон гинэ басьтӥз туж дано ним. Удмуртиысь дано журналист ним. Со Светлана Кибардина. Света, ӟечкыласько тонэ. Тау, Алексей. Тау. Соин валче эшшо ортчизы на финн-угор, милям элькунамы ортчиз финн-угор калык куспо фестиваль. Со сярысь али адӟомы сюжетамы. Сӥзьыл кезьыт нуналэн пумитаз Ижкармы 13-тӥ калык куспо финн-угор телевизионной фестивале лыктэм куноосты. Вуизы соос пӧртэм улосвылъёсысь: Коми, Марий Эл, Мордва, Ханты-Манси, Карелия, Пермь, Ульяновск, Тюмень но кунгож сьӧрысь Эстониысь но Финляндиысь. Настроение хорошее, мы хорошо спали, у вас хороший поезд, и настроение хорошее. Посмотрим, мы сейчас будем 3 дня и будем делать то, что нам наши хозяева скажут, какая будет программа. Хочу увидеть город, хочу увидеть интересные программы, так что думаю, что будет интересно. Туэ фестивалез юромо тупатӥзы шаерамы телевидение кылдэм нуналлы. Уго 50 ар талэсь азьло, 1956-тӥ арын, 4-тӥ шуркынмонэ Ижкарын улӥсьёс адӟыны быгатӥзы нырысетӥ программаез. Оглом Россия кунэз басьтыса, шаерысьтымы телецентр укмысэтӥез вал. Нош автономной республикаос пӧлын нырысетӥез. Телеканал кылдӥз шаерысьтымы промышленной заводъёслы луыса. Соос кулэ луись оборудование лэсьтӥзы. Мон студент дыръям дышетскыкым, куке телевидение вал на Пушкинской урамын, мон ӵем ветлӥсько вал ачим, монэ ӧтьыло вал нуыны иворъёсты. Али гинэ снимать карид, али ик можно сое возьматыны, шуом, а азьло сыӵе луонлыкез ӧй вал, соин кулэ вал одно ик проявлять карыны, куасьтыны, собере вандылыса лякылыны, собере гинэ кык-куинь нунал ортчыса, со сюжет потэ вал ини учкисьёс доры. Нырысь удмурт телевидение куинь пол арняяз гинэ эфире потаз. Соку возьматъязы кинофильмъёс. Собере камера басьтэмзы бӧрсьы шаерысь улон, адямиос сярысь тележурналъёс возьматъяны кутскизы. Тросэз соос пӧлысь туннэ но адӟымон луо. Али нырысетӥ ӧнерчиослэсь ужзэс азьланьто Ижкарысь тямыс телеканалъёсын тыршись журналистъёс. Туннэ шаерамы улӥсь калыклэн шугъяськонъёсыз, шумпотонъёсыз быгатыса возьматэмын вал калык куспо финн-угор фестивальын. Асьмеос ведь телевизионщикъёс вераса, та гуртлэн сыӵе проблемаез шуыса, асьмеос сое лэсьтыны ум быгатэ, озьы ведь. А экран пыр возьматыса, кыӵе татын, кыӵе бадӟым сюлэмо адямиос уло, кыӵе соослэн культуразы возиське на ведь туннэ нуналлы. Вот со пыр ӧжыт серемгес карыса, малы ке шуоно, соос асьсэос шоры но палэнысен телевизор пыр мед учкозы, ой, кыӵе ми тунсыкоесь выллем шуыса, ведь. А собере со гуртлы мед синмаськоз учкись но. Финн-угор фестивале пыриськизы 20 телеканалъёс. Жюри эскероно луиз 60 котыр телефильмъёсты. Я могу сказать, что то, что вы дали на фестиваль, вам не стыдно за эти работы. Вам не может быть стыдно, это очень хороший уровень. Это одна из лучших, скажем так, я уже лишнее говорю, но ваша команда одна из лучших, это без дураков. Это приятно, это хорошо. Калык куспо финн-угор фестивальын «Мынам Удмуртие» телеканал куинь диплом басьтӥз. Тужгес но устоез режиссёр номинациын дунъямын вал Елена Поповалэн «Пельнянь» программаез. Лев Вахитовлэн «Дор но дыр» выль ужез понна тужгес но устоез оператормылы но диплом сётӥзы. Нош учкисьёс синмаськизы Ольга Ардашевалэн «Шудон корка» телепередачаезлы. Котькытын котькыӵе ужын конкурсъёс ортчо, милям но конкурсмы вань «Шундыберганын», «Егит куара» со нимаське. Дыр вуиз тани ӵапак таяз толэзе пыриськись одӥгез пияшен тодматскыны. Ӟечбуресь! «Егит куара» конкурс нош ик эфирын. Нош туннэ тӥ тодматскоды эшшо одӥг кырӟасенымы, Ело Вӧё Кезысь Никитаен. Ой, тӥни со пуке, али ми соин матэгес тодматском. Ӟечбур, Никита. Ӟечбур. Кышкаськод-а? Кышкасько, бен. Вера, Никита, милемлы, кин тынад улонад луэмед потэ? Мынам журналист луэме потэ. Та уж мыным туж кельше. Нош тон туж кырӟаны яратӥськод? Мон туж яратӥсько кырӟаны но эктыны. Нош туннэ кыӵе кырӟанэз тон милемлы дэмлалод? Толэзьлэн кырӟанэз. Крезьгурзэ гожтӥз Вера Брылова, нош кылъёссэ мон ачим гожтӥ. Озьыен, кылзӥськом. Толэзьлэн кырӟанэз сюлэмам, толэзьлэн кырӟанэз сюлэмам, толэзьлэн кырӟанэз сюлэмам, кырӟан. Толэзьлэн кырӟанэз пеймыт уин, шыпыт кырӟанэз жингыртэм атын, милям нимъёсмы лобӟо ӝож кылтэ, тон но, мон но кык кузя артэ. Малы мон огнам, малы тон кошкид, малы мон ыштӥ, малы тон кельтӥд, кызьы мон тонтэк, кызьы тон монтэк, малы тон кошкид, малы тон кельтӥд монэ огнаме. Синмаськыса учкимы шунды пуксёнэз, вылысь толэзь пиштэ, буяса инбамез, милям нимъёсмы лобӟо ӝож кылтэ, тон но, мон но ӵошен ми артэ. Малы мон огнам, малы тон кошкид, малы мон ыштӥ, малы тон кельтӥд, кызьы мон тонтэк, кызьы тон монтэк, малы тон кошкид, малы тон кельтӥд монэ огнаме. Дышетӥез пиос пӧлысь та толэзь понна кырӟасьмы, нош али тодэммы потэ, кин меда вормиз нылъёсмы пӧлысь. Режиссёръёс курисько интерактивез экран вылэ поттыны. Озьыен, таӵе куараос сётӥллям: Маша понна 26 мурт жингыртэм, Саша понна 32 адями, нош Ирина понна 70. Озьыен, Ирина, ӟечкыласьком тонэ вормисен. Туннэ нуналэ тодмо луиз, тон потӥд полуфиналэ «Егит куара» конкурсамы шуыса. Шулдыр ӵукнаен! Меӵак эфирын вордӥськем нуналэныд «Ӟечкылан» программа. Ӟечкыласько ваньдэсты, удмурт шаерамы улӥсьёсты, элькунмылэн кунлыкеныз, удмурт автономилэн вордӥськем нуналэныз. Шаерамы уло трос гинэ данъяськымон адямиос, ӵапак соос ик азьлане быдэс кунмес но валто. Мынам туннэ куное Вениамин Никонорович Ившин. Солы ним-тулыс тодмо журналистикаын, кылбурет, книга поттон удысъёсын. Узыр, дыр, улонэз сыӵе адямилэн, кудӥз пӧртэм удысъёсы аслэсьтыз сюрессэ лёгыны быгатӥз, котькудаз кыӵе ке но вормонъёс басьтыны быгатӥз. Вениамин Ившин, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, кылбурчи, «Удмуртия» издательствоысь редактор. Вордӥськиз Кез ёросысь Ванялуд гуртын. Пияш будӥз сик вӧзын, соин ик азьпалан нюлэсчи луыны малпа. Но Кез шоръёзо школаын дышетскыкуз Ваня литературной кружоке пыриське. 63-тӥ арын «Советской Удмуртия» газетын печатлаське солэн нырысетӥ ужез — «Етӥн но Арыкман» басняез. Озьы пияшлэн улонэз творческой сюресэ коже. Гожъя кылбуръёс, пумиськылэ удмурт но ӟуч писательёсын. Олег Поскрёбышев, Данил Яшин, Флор Васильев Вениамин Ившинлэн валтӥсь дышетӥсьёсыз луо. 71-тӥ арын Вениамин Никонорович йылпумъя Удмурт пединститутэз. Ужа дась луэ «Советской Удмуртия» газет, «Кенеш» журнал редакциосын. Вениамин Ившин нылпиослы «Кизили» журналлэн кылдытонын кичӧлтӥсез но нырысетӥ редакторез. 94-тӥ арын Вениамин Никоноровичлы «Удмуртия» книга поттонниын валтӥсь редакторлэсь ужзэ оско. Солэн юрттэмез улсын шаерысьтымы тросэз писательёс но поэтъёс книгаоссэс поттыны быгатӥзы. Вениамин Ившинлэн аслаз но 10-лэсь уно ӟуч но удмурт кылъёсын книгаосыз, бичетъёсыз потӥзы. Ӝыныез соос пӧлысь нылпиослы сӥземын. Вениамин Никонорович, мон ӟечкыласько тӥледыз вордӥськем нуналэныды но, элькунмылэн кунлыкеныз но ӟечкыласько. Сяськаос тӥледлы. Туж бадӟым тау. Гажано учкисьёсмы, ми ужаськом котьку сямен меӵак эфирын, соин ик тӥляд вань луонлыкты ми доры жингыртыны, ӟечкыланы куномес вордӥськем нуналэныз. Тани тӥ кылбурчи но луиськоды, о ведь, журналист но тӥ, редактор но луиськоды. Вот узыр-а тӥляд улонды? Мон шуысал, та ласянь уг ёрмиськы. Малы ке шуоно, асьсэос но удысъёс, ужан ӧръёс пӧртэмесь вал, котькудын аслаз мылкыдыз, аслаз лулыз, визьмыз луыны кулэ вал дыр. Собере арлыдъёс но пӧртэмесь. Егит дыръя отын, арлыдогес луыса татын, шуомы, нош кӧня пумиськонъёс. Тросэз со адямиос улэп но ӧвӧл ни, но соос огъя лулчеберет удысын удмуртъёс пӧлы, удмурт ӟуч сюлэмъёсы кельтӥзы югыт тылсизэс, шуныт мылкыдзэс, мынам сюлмам но озьы ик, али но соос улыны, ужаны кужым сёто. Тӥни озьы мон верасал вакчия. Нош тӥ асьтэдыз кинэ лыдъяськоды вот сомында, сомында пӧлысь? Бен, мон асме лыдъясал дыр редактор но шуыса, малы ке шуоно, со сюрес вылысен кутскиз мынам гожъяськон удысэ но. Собере шуысал книга поттӥсь но, зэм но, татчы но трос гинэ арлыдме но, кужымме но сётыны кылдӥз ини. Собере шуысал гожъяськись но. Нош гожъяськисьёсы мынам пӧртэмесь: арлыдо лыдӟисьёс, озьы ик тужгес покчиос. Мон соосты кыксэс но, туж та лыдӟисьёсты, гажасько, соос азьын кепырасько но, соослэсь кытӥ-отӥ, соос азьын мон куалекъясько но, тыршисько гожъяны умойгес, но кызьы пӧрме, созэ ачиз лыдӟись дунъя ини. Ну, а кызьы сыӵе паськыт гожъяськыны луоно, шуом, нылпиослэн асьсэлэн улон-вылонзы, ведь соослэсь дуннезэс но шӧдыны, тодыны кулэ ук. Бен, улон озьы кылдӥз-а, мар-а, шуод ини, кызьы ке но нылпи мылкыд, нылпи малпаськон, нылпи куара мынам пырак улытозям, сюлэмам кылиз. Соос асьсэос кылдо кылбуръёс. Огшоры кыӵе ке юри пуксьыса, ноку но уд гожты. Собере тани трос пумиськонъёс луыло лыдӟисьёсын. Отын но соос кыӵе ке но сюлэме тылгизьы кельто но, вордӥсько кылбур чуръёс. Кылбур чуръёс сяна нылпиослы мон гожъясько пичиесь выжыкылъёс, пичиесь веросъёс. Собере туж бадӟым куронзы вань нылпи садъёсын ужасьёслэн, покчи классъёсысь дышетӥсьёслэн, уг пе тырмо пичи жанрен, пичигес гинэ гожтэм, вераськон амалэн гожтэм кылбуръёс но, веросъёс но. Ведь вот тӥни соосты но быдэсъяны тыршисько. Со социальный заказ, шуом ни но, кытӥ-отӥ социальный заказ ӵем ик уг пӧрмы ай, сюлэмын ке сое уд бергатӥськы, уд бичатӥськы. Нош бадӟымъёслы, валамон ини, тани чузъяськизы ини веранъёс, кутски мон бадӟымъёслы гожъян бордысен. Нырысетӥез тӥни басня, собере кылбуръёс, но вераме потэ, мынам дышетӥсьёсы туж аспӧртэмесь вал. Бадӟым кылбурчиос, Кез средней школаын Олег Алексеевич Поскрёбышев. Удмурт кылэз со туж ӟеч уг тоды, но туж ӟеч быгатэ кылзыны удмурт крезьгурез, удмурт кыллэсь ритмикасэ, рифмаоссэ, валэктонъёс сётылӥз. Со ик монэ нырысьсэ поттӥз бадӟым городэ, Ижевске, егитъёслэн кенешазы, егит гожъясьёслэн совещаниязы. Собере институтэ вуэме бере туж бадӟым сабырлы адямиен пумиськи, Данил Александрович Яшин. Таиз ини ноку но вунонтэм. Зэм но, соос ваньзы вунонтэмесь. Собере Флор Иванович Васильев, ма ӧжыт-а соос, ваньзэс туннэ вераса чиньы но уз тырмы дыр. Собере вунэтыны кулэ ӧвӧл, соослэн кивалтэмзы улсын ӵемысь ортчылӥзы пӧртэм кенешонъёс, сыӵе синмысь, лэчыт вераськонъёс. литератураез азинтон сярысь, собере кылбуретэз кыӵе ке но выль ӧръёсын, визылъёсын узырмытон сярысь. Тӥни со но мыным ноку вунонтэм тужгес но Флор Иванычлэн. Нош Данил Александрович Яшин Удмурт педагогический институтын вис карытэк кивалтӥз литературно-творческой кружокен. Зол-а соку нырысетӥ вамышъёсады тӥледыз жугизы? Жугылӥзы, собере монэ дышетъязы но, тӥ чиданы кулэ, тужгес но со вакытысь егитгес гожъясь ай, шуом, Владимир Васильевич Романов шуылӥз. Тонэ но ӧпке ли, но верамзэс, кыӵе ке но чектонъёссэс одно ик ас поннад но гожтыса кельты, лыдэ басьты, сюлмыд вӧсь луоз, нош со вӧсь луэм сюлмын ӟечгес кылбур но гожтыны луэ. Мон сое лыдэ басьтӥсько али но, туннэ но. Вениамин Никонорович, тани нылпи творчестводэс ик эскерем потэ вал, тани тӥляд же кырӟанъёс но кылдытъямын, о ведь, кылбуръёстыя. Трос, трос-а со тани нылпиослы но кырӟанъёс, мон тодӥсько, вань. Нылпиослы кырӟанъёсы ог 20 пала мында луозы, троссэ соос пӧлысь гожтӥз Геннадий Михайлович Корепанов-Камский. Туж усто, нош кызьы ми соин пумиським, туж усто, кыӵе ке но нылпи мылкыдо адями со вал, шуланы но быгатэ, тыкыртыны но быгатэ, нош «Кизили» журнал кылдэм бере, со луиз милям редколлегимылэн членэз. Кивалтӥз вал со журналэ вуэм нотаосын, кырӟанъёсын ужъёсты. И одӥг пол адӟе со мынэсьтым журналэ дасям кылбуръёсме. Учке, номыр кыл вератэк кутӥз но, басьтӥз но кошкиз, кӧня ке улыса нотаен вуэ, кӧня ке улыса вуэ плёнкаен, отын гожтэмын туж быгатӥсь пиналъёслэн кырӟаменызы со чузъяськись кырӟан. Тӥни озьы, Геннадий Михайлович. Ӵапак со кырӟанъёс пӧлын, дыр, вал одӥгез кырӟан, кудӥз сярысь ми, шуом, сюжет лэсьтӥм. Ойдолэ али учком сое. Я, тау, тау. Гуж дормы но льӧль, азбармы но льӧль. Нани-нани-на, нани-нани-на. Ма нимы гинэ шудыны потэм, чыж-выль дэремез льӧль пиштэ. Уг тодӥськы ни, пичи дыръям кырӟасько вал мон та кырӟанэз но. Ульчамы но льӧль, гуж дормы но льӧль, пай вылын пукись шырчикмы но льӧль. Пунэтӥ? Ну, припеваз тӥни ма нимы уго, льӧль чебер потэм, озьы вал кадь. Но тӥзэ кырӟанэз яратӥсьёс асьсэос тодо дыр. Льӧль кырӟан ас вакытаз пиналъёслэн гимнзы выллем вал. Сцена вылын но со чузъяськылӥз, куспазы шудӥсь нылъёс вискын но кылӥськылӥз, кырӟан сборникъёсын но пумиськылӥз. Мынам тодэмея, та льӧль кырӟан кылбурез Вениаминлэн кылдытэмын вал 1987-тӥ арын. Юай вал мон, малы нош льӧль. Со шуэ, пичи ныллэн пе, мар шуэ, самой-самой сыӵе, ну, ӟеч салам, шуом, ӟеч малпанэз ведь, маин сое шумпоттыны луэ. Куке пичи ныллы басьтӥськод туж чебер дэрем. Платья но шуиськомы ведь, дэрем. Но со пе мед луоз яркыт, со самой бадӟым шумпотон. Льӧль дэрем. Ну, льӧль дэрем бере, со сокем шумпотэмын со дэремезлы. Льӧль со, яркыт со, чебер, вуюсь кадь буёла. Со кырӟанысь мон котьку ураме потӥсько ке, кытчы гинэ уг вуиськы, квартираысьтым потэме бере, вань котырысь дунне льӧль адӟиське. Котьмар льӧль. Мани но льӧль, отын дэремез но льӧль солэн, писпу, турын-куар пӧлын но льӧль сяськаос пишто. Шӧдтэк шорысь крезьгурчи Геннадий Корепанов-Камский кие шеде кылбур чуръёс, озьы ик шуак-дуак кылдэ кырӟан. Та нунал но уг ортчы, ӵуказеяз-а, ӵуказе улысаз-а лыктэ но, со кырӟанэз нотаосын вае. Шуэ: «Вениамин, ну сыӵе, шуэ, тунсыко кырӟан кылдӥз, ачиз, шуэ, мынам сюлэмысьтым со кырӟан потӥз». Со кырӟан, мынам валамея, Вениамин Ившинлэн вань гожъямъёсызлы эпиграф выллем луэ. Отчы кылзӥськод ке, сӥзьыл куазен тодэ лыктэ тулыс куазь. Сыӵе шулдыр, чебер со, туж мусо гожтэмын. Асьтэлэн но дыр та яратонъёсыз пӧлысь кырӟанды, озьы-а? Бен, мон гажасько нылпиосме кадь вань произведениосты, ну, вань кырӟанъёсты но, шуом, татын, малы ке шуоно, тани та вӧзы мон вал итысал тэтэ кырӟанэз но. Геннадий Михайлович сое кулон азязгес гожтӥз. Со чузъяськиз Кезын бадӟым сцена вылысен. Собере татын, Ижевскын, удмурт театрын, зэм но со быгатӥсь, усточи вал со крезьгурчи, со быгатӥз нылпиослэсь мылкыдзэс возьматыны ноку но вунонтэм. Тӥни соин со дуно. Вань кырӟанъёс мыным дуноесь. Бен, валамон, нырысетӥез кырӟанъёс пӧлысь луэ бере, лёль кырӟан кызьы ке но чебергес пиштэ кадь. Мон но со кырӟанэз туж умой тодӥсько ай. Нош асьтэлэн кыӵе ке лёль малпанды вот вал-а, яке али вань-а? Лёль малпанъёс туж трос. Лёль малпанэз выжтыны луэ дыр огъя гожъяськон удыс вылэ но. Мон тани ӵемысь син азям пуктылӥсько нокытын потылымтэ, но туж чебер, туж бадӟым книгаез. Тӥ но сое ӧд на адӟылэ, жаляса вераны луэ, малпасько, со матысь дыре кылдоз дыр, нош нимыз солэн: «Вашкала удмуртъёслэн вӧсяськонъёссы, куриськонъёссы, пелляськонъёссы». Сыӵе книга, мон малпасько, удмуртлыкез валам гинэ ӧвӧл, ӵуказе нуналмылэсь, выжымылэсь кужымзэ тодытэ, шӧдытэ, улыны выль кыӵе ке но мылкыд сётэ, малпан, югыт малпан со йыразе ӝуатэ кизилиез сямен. Тӥни со, мон сямен, туж дуно, сыӵе книга, малпасько, матысь дыре кыӵе ке но тодосчи-а, кыӵе ке но огшоры гожъяны тыршись-а, оло, быгатоз ик кылдытыны. Ну, книга сярысь тани кутским бере, тани тӥ вайиды книгаос, ведь та берпуметӥ ужъёс, озьы-а? Тани со вордӥськем нуналдылы, со кузьым но вал дыр, кыӵе ке но. Кузьым но вал, таосыз. Вакчияк гинэ вералэ со сярысь. Тани паймытӥсь дуннеын, шуом, тае кыкетӥез авторской хрестоматия, та потӥз ни вазенгес ик, но вузкаронын со вань на, милям магазинын вань на, тае туж шуныт пумитазы, шумпотӥсько мон со понна, озьы ик нылпи садъёсысь воспитательёс, няняос, анай-атайёс, малы ке шуоно, та семьяын лыдӟон книга сериен потӥз, отысь троссэ произведениосты али ужазы куто, программаосы пыртэмын со. Тани таиз но, тани учкисько мон, туж кулэ мар ке нылпиосты, шуом, буяськыны, шонер, таиз «Ачид буя» рубрикаен потӥзы мадиськонъёсы. Та книгаосы, таосыз трос ӧвӧл ни вузкаронын, нош мукетыз, берпуметӥез, тани шуом, таиз люкам, мар ке та, люкам уж пӧртэм авторъёслэн, 81 автор, но 16 художникъёслэн, суредасьёслэн ужъёссы пыризы, нимаське со «Зарни дэремен шунды». Туж покчиослы татын кылбуръёс. Озьы ик вань татын покчи классъёсы ветлӥсьёс понна. Та озьы ик чакламын семьяын лыдӟыны, но тае ужазы кутыны быгатозы школаын но, нылпи садъёсын но. Мукетыз таӵе сериын поттыны чакламын веросъёс. Вениамин Никанорович, ну, таиз валамон, ведь ужды азьланьтӥське, тани 70-лэсь трос, шуиськоды, книгаос пото, ведь арлы быдэ, ведь. Ну, со туж бадӟым лыдпусъёс, малпасько, соин ик вордӥськем нуналлы со туж бадӟым кузьым. И эшшо кузьым сётэммы, лэсьтэммы потэ на тӥледлы. Ойдолэ кылзом ӟечкыланъёсты матысь адямиостылэсь. Мон малпасько вал, татын огнам гинэ шуыса, туж трос люкаськиллям вылэм адямиос. Озьы, ойдолэ кылӥськом. тани ми, редакторъёс, кыӵе ке югдуръёс, малпанъёс, ужпумъёс кылдо ке, котьку но со милям валтӥсь редактормы бере, солы вазиськом. И ноку но сыӵеез ӧй вал на, ку со юрттытэк кельтоз. Маин ке но дэмланэн, кыӵе ке мылкыдын огшоры юрттоз. И соин ик туж ӟеч сюлэмо, визьмо адями шуысал. Мон, конечно, мудрон вератэк, сӥзё тӥледлы тазалык, шудбур, семья куспады ваньмыз умой мед луоз, ог-огдэс валаса мед улоды. Азьланяз трос, трос, трос чебересь кылбуръёс тӥледлы. Вениамин Никанорович Ившин туж кулэ но дано ужез ужа. Быдэс республика понна, бадӟымгес, паськытгес басьтоно ке, литература ведь со быдэс асьме Россиен герӟаськемын, кунгож сьӧрысь чыжы-выжыосынымы, финнъёсын, мадьяръёсын герӟаськемын, соос туж тунсыкъясько асьме культураен, литератураен. Со быдӟа удысын азинлыко ужа, чебер ужа. Ну, мон шуысал, солэн йӧнтэм но ярантэм ужамез ноку но уг вуы. Со котьку чебер, лулысь сюлмысь ужа, озьы ик азьланьын но ужамез мед луоз. Али, Вениамин Никанорович, мон тонэ ӟечкыласько 59 аресэныд. Малпасько, 60 арестэ вуон арын пумиталод выль, бадӟым, чебер, чудонтэм книгаен. Ми Веняен ӵош одӥг вакытэ будэмын. Тодӥськод на дыр, Веня, тӧл вӧлые узыяны ветлэмез, сири гурезьысь нискыламез, улысь-лудысь турнамез, Якош урысь ошмес ву юэмез. Ӟечкыласько, Вениамин Никанорович, тӥледыз вордскем нуналэныды. Ӝӧк вылады котьку мед луоз ӟег няньды, вӧзады кузпалды, дуно эшъёсты, пиед, 77 полэс чиданэд мед луоз, бадӟым-бадӟым тазалык. Мон сюлмысьтым гажаса, яратыса ӟечкыласько Вениаминме вордскем нуналэныз. Вераме потэ, улон понна со, семья понна туж оскымон, йыг-йыг, рос-прос воргорон но, атай но. Та таӵе луэмез, таӵе йӧно, оскымон, яратӥсь но, жалясь но луэмез уно-уно аръёсын медаз кысы, котьку но со милемын ӵош мед луоз. Гажано эшъёс, вань шуныт ӟечкыламъёсты понна тӥледлы бадӟым тау, музозь йыбырттӥсько. Малпасько, оскондэс быдэстыны тыршо. Бен со мултэс, оло, ушъямгес но кытӥ-отӥ шӧдӥсько кадь, но тыршо ӟеч мылкыдъёстэс улонэ пыӵатыны. Та ӟечкыланъёс вӧзы итӥське на эшшо одӥг ӟечкыланмы вань на. Тӥледыз нимысьтыз ӟечкыланы татчы студиямы лыктӥз Удмуртиысь сӥё-дано артистка Ольга Зорина. Куриськом. Сяськаяз, сяськаяз чия, югытсэ кисьтӥз садэ выль лымы сиен. Чик ӧй шӧды мон, чик ӧй шӧды мон, ку озьы лыктӥз дорам со чебер югдон. Чик ӧй шӧды мон, чик ӧй шӧды мон, ку озьы лыктӥз дорам со чебер югдон. Уӵыё, уӵыё уйёс, тӥледын шат лобӟизы та егит аръёс. Ой, садэ мынам, ой, садэ мынам, ку мыным азьло сямен югдылод на тон. Ой, садэ мынам, ой, садэ мынам, ку мыным азьло сямен лыктылод на тон. Вениамин Никанорыч, мон мылысь-кыдысь ӟечкыласько тӥледыз вордӥськем нуналэныды. И та кырӟанме мон тӥледлы кузьмай. Со кылбурез вал Александр Белоноговлэн, нош крезьгурез аслам. Шудбур сӥзисько тӥледлы. Вань малпамтэ малпанъёсты одно ик мед быдэсмозы, азьланяз бадӟым оскон мед луоз. Шудбур тӥледлы. Бадӟым тау. Ольга Сергеевна. Куарадыр шулдыр, сюлэме пыӵаз, вунонтэм. Тыршо сыӵе чебер мылкыдъёстэс хоть пичи ке но уже пыӵатыны. Ольга Сергеевналэн таин гинэ кузьымез уг быры ай, солэн концертэз матэктэ, 18-тӥ шуркынмонэ, озьы ведь? Озьы. Отчы ӧтён тӥледлы, ку со, кытын ортчоз? Тау бадӟым, бадӟым тау. Со ортчоз милям асьмелэн театрмы ӧвӧл ни бере, ну, со вань, но интыез ӧвӧл ни кытын ужаны. Соин ик ми со концертмес ортчытом Мунё театрын. Со луоз 18-тӥ ноябре. Эшъёс, мон паймисько тӥляд мылкыддылы. Зэм но сыӵе шуг-секыт вакытэ уг дугды творческой ужды. Со кыӵе ке но чебер но чеберске, мон малпасько, со мыным кужым гинэ сётэ. Сыӵе адямиосын дано асьме удмурт шаермы. Гажано учкисьёсмы, таин милям программамы пумаз вуиз, йылпумъяськиз. Мынам туннэ куное вал Ившин Вениамин Никонорович, со издательство «Удмуртия» издательствоысь валтӥсь редактор. Ӟеч луэ.